mina olen Tarmo Tamm, olen Selliti tegevjuht ja raamatu Mustmüügis autor ning täna ma räägin siis sellest, et kuidas mitte olla eesel. Ja enne kui loomasõbrad mu peale pahaseks saavad, siis ütlen kohe ära, et ma olen ka loomasõber, ma ei taha kindlasti siin ühtegi loomaliiki diskrimineerida. Et tegu on siis sellise lihtsalt filosoofilise näitega, mille juured ulatuvad juba 14. sajandi Prantsusmaale. Ehk siis meil on näide eeslist, kellel on võrdselt janu ja nälg. Ja ta istub heina, kuhja ja vee tünni vahel ning ta ei suuda otsustada, et mida ta siis enne teeb, kas joob või sööb. Ta vaatab ühele poole, ta vaatab teisele poole ja lõppkokkuvõttes ta kisub erinevates suundades, nii et ta on koha peal ja sureb koha peal seetõttu nälga ja janusse. Nüüd, mida see tähendab? Selle näite on tänapäeval minu arust kuulsaks teinud Derek Sivers, kes siis on korduvalt käinud Tim Ferrise podcastis sellest rääkimas. Ja see on selline, see ära ole eesel on selline hüüdlause, mida ta ise endale siis ütleb. Ja see tähendab seda, et tänapäeval on väga palju sellist koha peal tõmblemist, meid kisub erinevates suundades, me tahaksime teha kõike kohe ja korraga, aga reaalsuses see ei ole alati võimalik. Ütleme mikrotasandil sellise igapäevase näiteks tööpäeva kontekstis võib see näha välja nii, et meil on palju ülesandeid ja siis me ei suuda nende vahel prioritiseerida, et kas me saadame enne siis meilid ära ja siis teeme kõnesid ja siis pakkumisi või enne teeme kõned, siis pakkumised ja siis meilid. Ja kuna me ei suuda valida, meil tekib selline analüüsi paralüüs, siis mis on lõpptulemus? Võib-olla me ei sure nälga nagu see eesel ja janusse, vaid me läheme näiteks stressi tulemusena siis Facebooki ja paneme seal lihtsalt tühja. Ehk siis hästi palju on sellist tõmblemist, hästi palju on sellist analüüsi paralüüsi, aga väga vähe on progressi. Ja laiemas laastus selliste suuremate teemade juures nagu karjäär ja suhted on seda samuti kindlasti väga palju inimestel. Ehk siis karjääri kontekstis näiteks, et on sellised noored ambitsioonikad müügiinimesed, kes tahavad koolis käia, siis nad tahavad B2B-d müüa, B2C-d müüa, nad tahavad investeerida, oma ettevõttega alustada, nad tahavad fitnessiga tegeleda, nad tahavad reisimas käia, nad tahavad 3-4 suhet võib-olla korraga paralleelselt arendada, nad tahavad pidu panna ja need kõik on väga head asjad, millega tegeleda ilmselt, eks ju, aga sa ei saa teha ilmselt neid kõiki asju päris korraga. Mingid asjad kindlasti toetavad üksteist ka, et kui sa teed sporti, siis võib-olla sellest on just töö kontekstis kasu. Aga kui sa ikkagi tahad investeerimisega tegeleda ja sa tahad võib-olla oma ettevõtet alustada, siis sa ei saa ikkagi oma raha kulutada nii väga reisimisele ja pidutsemisele ja loota, et su ettevõte saab olema nii edukas, kui ta võiks tegelikult. Ja mis on siis see lahendus? See lahendus, esiteks loomulikult lahendus on öelda endale, et ära ole eesel, et see on selline hea slogan, mida siis endale meelde tuletada, aga lahendus on lihtsalt mõista, et me inimestena kipume sageli siis alahindama seda, mida me oleme võimelised tegema 10 aastaga ja samal ajal me kipume ülehindama seda, mida me oleme võimelised tegema aastaga. Ehk siis tasub mõelda pikas perspektiivis, tasub mõelda sellele, et me võime küll teha praktiliselt ükskõik mida, aga me ei saa teha kõike korraga ja tasub suruda alla see kannatamatus ja FOMO. Ja see FOMO ehk siis Fear of Missing Out tegelikult tuleks asendada siis sellise JOMO-ga ehk siis Joy of Missing Out ehk siis rõõm asjade eemale jäämisest. Ehk siis mõtle pikas perspektiivis, ära ole kannatamatu ja ära ole eesel.